Tsawra hkungga ai, dai ni du sa ai nu wa hpung sha ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai, chyeju de hpring ai, chyoi pra ai, tsan lap laban rai u ga, ngu yawng hpe shawng shakram ai hku re. Dai ni gaw, ngai na matu gaw, shawng na lang rai nga i, ndai Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpung masha ni hte rau sha nawku daw jau lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai lam tsun yu hku re. Sha n-ga, dai ni Karai Kasang a mungga de karan kachyan lu na, ahkaw ahkang lu ai, shatsam ya ai, seng ang ai, hpung magam gun ni hpe mung chyeju dum ai, grau na mi i dai ni, anhte ginwang a EC kasa hpawng hpe hkap la na ra n rawng hkra, i anhte hpe hkap tau hkalum la ai, tinang me grai mu mai ai malu masha ni hte i, anhte hpe daw jau ai buga hpung hte buga hpung masha ni yawng hpe, anhte ginwang hku na mung grai chyeju dum nga ga ai, ngu na me mung tsun yu hku re. Karai Kasang kaw na grau na nbaw n ya ai, ringchying gan ga ai chyeju hkam la lu mu ga. Dai ni gaw, tsan lun lap laban nhtoi ngu ai shani rai nga ma li ai. Anhte nawku hpung a labau e, shaning 2000 daram ndai galaw wa ai i, ndai shani gaw, tsan lun lap laban, Palm Sunday ngu na me e, shamying na me e, anhte nawku daw jau rai nga ma li ai. English ni gaw Palm Sunday nga, anhte gaw tsan lun lap nhtoi ngu ai i, Palm nga jang gaw namhtan lap rai nga. Aling, ndai kabu gara shiga laika gaw, namhtan lap lang di na me e, Hosana ngu marawn ai ngu gaw, ndai Yawhan laika wa ya ga la, laga gaw i ndai tsan lun bum kaw na, lap ni hpe daw la nna me e, Madu Yesu hpe hkap tau ai ngu ai i, ndai hpe mu lu hku re. Dai ni nawku hpung law law ni i, dai ni nhtoi hpe kabu gara rai na me e, ndai nawku hpawng hpe galaw ai ma ni, Sunday school ma ni, ndai namhtan lap hte i, Hosana nga na me e, nawku daw jau ai lam hpe i, kabu gara galaw hpe mu mada ai. Shing rai yang, anhte Madu Yesu a ahkying aten ndai kaja wa byin ai shani hpe anhte bai nhtang myit yu ga i. Dai shani gaw Madu Yesu Yerusalem de shang wa ai shani rai nga. Madu Yesu gaw ndai Yerusalem de hpang jahtum shi mungkan ga ntsa e sak hkrung na me, masha langai hku sak hkrung na me, sasana galaw ai. Dai na hpang jahtum lang, Yerusalem de shang wa ai nhtoi re hpe mu lu ai, masha law law wa, Madu Yesu lawze jawn na me e shang wa gaw i, shanhte a bu hpun nba ni nep nna me e red carpet n ga le i, hkungga jaw ai. Dai tinang me e namhtan hpun lap ngu gaw, kabu gara ai ahkying aten hta shanhte gaw ndai jai lang rai nga i, ndai hpe lang na me e, grai rai na me e, kabu gara re, hkap tau hkalum ai hpe mu mada lu ai. Dai hpe yu yang, i shanhte gaw Madu Yesu hpe shanhte a Meshiya rai sai ngu ai i shanhte myit hta hkam la na me e shanhte gaw kabu gara hkap tau la ai. Shing rai yang, Madu Yesu lung wa na me e, htaw tsan lun bum kaw du ai shaloi, Yerusalem hpe yu dat ai shaloi, shi a baw byin a ta? Shi hkrap ai la. Grai kabu gara ai hku na me e hkap tau hkalum ai kaw na me kalang ta i Madu Yesu gaw Yerusalem hpe mu dat ai shaloi, shi gaw myi prwi pru ai, hkrap ai nga tsun ai i. Hpa majaw Madu Yesu hkrap nga a ta, ngu i anhte yawng gaw chye ring i, ndai lam hte myit yu n-gun la ga, ngu i, dai ni na mungga ga baw hpe gaw, myit mada lam hte yawn hpa tsan lun laban nhtoi ngu na me e jaw ta. Dai shani gaw, grai rai na me e kabu gara hkap tau shani mung re, rai timung, yawn hpa shani mung rai nga ai, ngu ai hpe i, ndai mungga gaw mu lu ai. Shing rai yang, ndai mabyin masa, ndai shani na mabyin masa hpe i anhte bai jawm myit yu ga, nga yang, ndai gaw, hpang jahtum na Madu Yesu a mungkan ga ntsa e sasana galaw ai hpang jahtum na bat, Madu Yesu gaw shi a sasana ginra ni hpe yu dat ai shaloi, Yerusalem kaw n re. Shi a sasana ginra ni gaw gara kaw re ta nga yang, htaw grit nem ai, galaw lu galaw sha ai, hkai lu hkai sha ai, nga hkan sha ai, htaw ndai mai re ai masha ni nga ai, Galile nawng grup yin, Yerusalem myu lahta shinggan de re ai hpe mu mada lu ai. Madu Yesu gaw Yerusalem de du wa ai ngu gaw i, ndai kabu gara shiga gaw yu dat ai shaloi, Madu Yesu Yerusalem de du ai ngu ai lam gaw, shara mali manga kaw sha mu ai i. Dai hpe yu dat shaloi, ndai gaw mali lang sa ai hta ndai lang gaw, hpang jahtum re ai hpe mu lu ai i. Gara ten hta du wa ta nga yang i, ndai Yuda masha ni a Shalai wa ai poi hta e du wa. Ndai Shalai wa ai poi ngu gaw, Yuda masha ni a matu gaw very secret, secret i, ndai grai rai na me e shanhte a makam masham hta e ahkyak ai shani rai nga. Shanhte hpe Karai Kasang gaw Egutu mung na bawng dung ai kaw na, mayam kaw na shalawt ai shani hpe shanhte myit dum nna galaw ai. Dai shani gaw, Yerusalem myu kaw gaw, dai shani daram masha law gaw, gara shani ma n nga ai. Dai shani gaw masha law dik re, nga manga Yuda masha ni dai ten hta Yerusalem de sa ai hpe mu mada lu, masha gade ram law na i. Shing rai yang, dai ten hta gaw, Madu Yesu gaw grai rai na me e, mying gumhkawng ai i, dahpik, hpa majaw, shi gaw namik kumla amyu myu galaw ai, machyi masha ni hpe shamai shatsai ai, ngut jang, de shawng kaw sha, Lazaru ngu ai si mat ai wa hpe jahkrung shawt ai. Dai ten hta grai rai na me shi shiga gaw mawng taw nga ai, kaba taw nga ai hkying ten hta ndai Passover i, ndai Shalai wa ai poi sa masha ni gaw ndai shiga na majaw, ndai Lazaru hpe i sa yu mayu ai i, dai de sa yu ai. Dai n hkan de i, Madu Yesu a lam na di, Madu Yesu a hpe i hkan mu mayu, chye mayu di hkan yu ai masha ni mung law law rai nga ai da. Dai shaloi Madu Yesu gaw ndai Yerusalem de shang wa na me e, ndai hku shang wa ahkying ten hta grau rai na me e, ndai masha ni gaw ndai lam hpe mu sai re majaw, shanhte gaw, "Aw, ndai gaw anhte a Meshiya mai byin sai, dai ni anhte hpe ndai Roma ni a lata hta na woi shalawt na Madu gaw mai byin ndai rai na sai," ngu na me e, shanhte dai hpe kam na me e i, dai Madu a mying ningsang hte du ai wa i gaw, a nga u ga law, Hosana nga na me shanhte gaw Meshiya langai, hkawhkam langai hku kabu gara rai na me e hkap tau la ai hpe i mu mada ai. Shing rai yang, ndai bat na lam hpe anhte kachyi mi bai myit u ga i, Madu Yesu Yerusalem de shang wa sai, dai gaw Palm Sunday dai ni rai nga i, shanhte na matu gaw bat nyai ya shani rai nga, anhte na matu gaw laban i, dai ni gaw shawng shani Madu Yesu Yerusalem de shang wa i, sanit ya hpe myit ya, de hpang na shani gaw, Monday gaw hpa baw ta, Madu Yesu hpa baw galaw ta? Madu Yesu gaw htaw Yerusalem Htingnu de sa, Htingnu de sa shaloi shi grai myit n pyaw hpa majaw, shi kawa i Htingnu shi, Karai Kasang a Htingnu gaw htaw maru marang re, mawp lu mawp sha, gat dut sha, shanhte ndai wan nat hkungga nawng ai du sat ni hpe n tara ai hku, shanhte masha ni hpe dut ya nna me e, ari ahpri i amyu myu shayak shahkak nna me e, mawp lu mawp sha dai hpe shi sa mu nna me e, shi gaw yawn ai hte pawt ai hte rai nna me e, ndai hpe jasan jaseng ai i, ndai hpe mu lu ai. Bat lahkawng ya shani gaw hpa bai byin ai ta, de hpang shani gaw, Madu Yesu gaw htaw Tsanlun bum gaw, shi a sape ni hpe, shi bai lahkawng lang bai du sa wa na, hpang jahtum nhtoi du wa na lam i, Olivet Discourse nga tsun ai i, dai lam hpe sharin ai hpe mu mada lu ai. Bat masum ya shani gaw hpa baw byin na ta, bat masum ya shani hpe gaw Silent Wednesday nga tsun ma i, hpa Kaga laklak lai lai hpa gaw mu, tsun ai hpe n mu rai timung, dai shani gaw Yuda Iskariot gaw Madu Yesu hpe dut sha na matu deal galaw shani re da. Silently i. Bat 4 ya shani, Thursday, bat 4 ya shani bai du wa yang, hpa baw byin a ta i, Madu Yesu hte shi a sape ni shalai wa ai poi hpe galaw ai i. Ndai Madu Yesu a shana shat sha ai poi hpe, shi a sape ni hpe woi galaw nna me, sape ni hpe lagaw kashin ya ai i, shana rai nga ai. Dai shana, shana nsim rim ai ahkying ten hta, shi gaw rim katut sai. Dai hpang na shani gaw Good Friday rai sai. Good Friday gaw Madu Yesu hpe tara jeyang ai. Sha ga Madu Yesu hpe zingri zingrat ai. Madu Yesu hpe wudang ntsa hta noi jen da nna me, dai shani hkying 3 ram gaw i Madu Yesu ntsa hti ai, nga tsun ga. Na bat 9 ya shani gaw hpa baw ta, bat 9 ya shani gaw Madu Yesu shani tup luksung hku kaw rawng ai i, ngu ai. Dai shani rai nga, dai shani gaw yawng zim taw shani, shi a sape ni mung, shanhte shi zim sha rai na me, hkrit ai hte mau ai hte hpa galaw ai na re n chye i ahkying aten. Hpang jum shani, 7 ya shani ngu gaw, kabu gara ai shani bai re i, Madu Yesu dai si ai kaw na, luksung hku kaw na bai hkrung rawt ai shani rai nga ai. Dai ni gaw ndai Passion Week nga tsun ai i, ndai Passion Week ngu gaw, Suffering Week rai nga ai, suffering i, ndai grai rai na me, machyi hkam ai i, Madu Yesu machyi hkam ai i bat hpe tsun ai rai nga ai i, Holy Week ngu nga anhte dai tsun ai i. Dai kaw na gaw, dai ni gaw shawng nnan shani, Madu Yesu Yerusalem de shang wa gaw i, awng padang dip ai hte Yerusalem de shang wa ai nga mungga gaw tsun ai i, awng padang dip ai hte shang wa nga timung i, 3 ya, 4 ya, ndai marawn jahtau ai, dai Madu a mying ningsang hte du wa ai hkawhkam gaw a nga u ga law nga marawn jahtau ai ndai uhpung shinggyim masha ni 4 ya rai yang, jen sat kau mu nga bai marawn ai i. Dai re ai majaw Madu Yesu gaw dai lam ni tau hkrau mu da ai re hpe mu mada lu ai. Ndai Madu Yesu lawze ntsa de jawn na me shang wa ai gaw, ga shaka dingsa i, myihtoi laika dik dik tup ai, atsawm hkrak sha nga ka da ai i, ndai lam mung rai nga, Zakari 9:9 gaw tsun ai i, Yerusalem shayi sha e, garu jahtau u, yu u, na a hkawhkam wa nang hpang de du ra ai, shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai, shi gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn nga ai, nga myihtoi. Zakari dai gaw tsun da hpe mu mada lu ai. Ndai lawze jawn ai ngu mung shi a lachyum hte shi rai nga ai, yu dat ga nga yang, Madu Yesu hpe Meshiya i hkawhkam hku hkap la ai i lawze hte shang wa ai, dai Hebru welcome grai rai na me hkawhkam hku shang wa ni gaw lawze shang di na, lawze sha jawn di na gaw n shang ai i, ndai gumra hte hkyen hpung hte shang wa rai nga i, rai timung, ndai gaw lawze hte shang wa ai ngu gaw, shangun ma i, lawze ngu gaw, du sat ni kaw na gaw, grau rai na me shangun sha hkrum ai re da, dai ten hta i, shanhte dai ten dai shara hta gaw, shi gaw ndai hkauna galaw sha ai, sun galaw sha ni, lawze hpe transportation rai ni htaw, ra mara hta shanhte lang ai re hpe mu mada lu ai, sha n-ga, ndai lawze hte sa wa yang gaw, peace making i shara ra de lawze hte shang wa rai yang gaw, anhte gaw simsa de shang wa ga ai, majan baw na matu shang wa n rai ga ai, ngu ai hpe madun ai lam mung re, ngu ai hpe i, dai hpe mu mada lu ai. Shing rai yang, Madu Yesu tsanlun bum de lung wa na me e htaw kawng kau du jang, shi dai Yerusalem mare de hpe mu na me e hkrap ai nga tsun ai, ndai mi kahti galai hti ai kaw mung lawm sai i, ndai daw kaji Luka laika daw kaba 19 daw kaji 41 kaw na 44 kaw lawm ai nga i, kalang bai hti mayu ai. Ya dai de ni wa nna, mare hpe mu wu yang, mare ngu gaw Yerusalem mare rai nga, mare hpe mu wu yang, de a matu shi hkrap nna, mare nang e, ngwipyaw ai lam hpe dai ni na nhtoi e nang chye lu wu taw gaw, ya chyawm gaw, dai lam ni hpe na a man e makoi da nga ai. Kaning rai nme law, nang hpang de kawan katsan yu sa ai aten ahkying hpe nang n dum n chye ndai majaw, nang hpe hpyen ai ni gaw na a grup yin e gaduk dap jung nna me wang da let, nang hpe maga shagu pat shingdang nhtawm, nang hpe mung, na a kashu kasha ni hpe mung, ga hte azat kayau kau ai nhtoi gaw, nang kaw pru na ra ai rai nna, nang hta nlung langai mi a ntsa e langai, ntsa e nlung langai mi pyi ngam mara lu ai rai na ra ai, nga na me e, ndai gaw tsun ai. Madu Yesu hkrap ai da, yawn ai da. Madu Yesu gaw ndai shi hpe hkap tau la ai masha ni, ya masum ya, mali ya ngu na hta hpa baw bai galaw na re ai shi yawng mu taw sai, dai re ai majaw, shanhte a myit kraw lawang hta hpa baw yaw shada ai a marang e hkap tau ai ngu ai hpe, shanhte a yaw shada ai lam hpe shi chye ai, dai majaw, dai na shi Yerusalem hpe yu dat ai shaloi, Yerusalem ndai gaw, ndai gaw tsun taw nga, shi hpe n hkap la ai a marang e i, hten run mai, hten za mat ai hkrum na, nga tsun ai i, Chyum daw law law gaw lawm ai i, Yerusalem mare, nang gaw myihtoi ni hpe, i, myihtoi ni hpe zingri zingrat tinang me sat kau ai shara re ai i, Yerusalem hpe shi, ndai hpe mu, Yerusalem ngu gaw, Yuda masha ni a matu gaw, center rai nga ai i, grai ahkyak ai shara, ndai gaw shanhte a htingnu temple nga ai, shanhte ndai wan nat hkungga ai, shanhte mara hpe raw ai, nawku daw jau ai, center of religion i, dai gaw shanhte a tara sara ni i, makam masham a daju rai nga, dai sha n-ga, mung masa lam political a center mung i, ndai gaw grai Yerusalem ngu ai a lachyum gaw hpa baw, City of Peace da, grai simsa. Galoi n sim, Yerusalem gaw galoi n simsa ai, da mu ai kaw na, hpa majaw, ndai simsa ai Madu sa ai hpe n hkap la ai majaw re, nga na me e, ndai gaw tsun nga. I Madu Yesu hkrap ai gaw, ndai kabu gara shiga gaw lahkawng lang i mu ai. De shawng na hkrap ai gaw Lazaru, Lazaru si mat ai shaloi, Mari hte Marhta kanau Mari hkrap ai shaloi, shan nau gaw kanau hkrap ai, n nga mat ai majaw, grai hkrap tinang me e, Madu Yesu hpe tsun ai i, Sara e, nang she nga taw gaw, anhte a kanau n si na wa, nga tsun ai shaloi, shi matsan dum nna me e, myi prwi pru ai, nga tsun ai i, ndai kaw gaw, hkrap ai nan tsun ai. Ndai hkrap ai lakawng gaw n bung ai hpe e mu ai. Ndai Grik laika kaw ma shi lang ai ga si ni ma n bung ai. Ndai Yawhan laika kaw gaw, adakrusen nga tsun ai i, adakrusen ngu gaw, ndai anhte gan masha hpe matsan dum ai majaw i, myi prwi pru ai. Rai tinang me, ndai Luka laika gaw, ya ndai anhte tsun taw gaw, ndai hkrap ai ngu gaw, alausan nga, alausan ngu gaw, ndai htang n lu ai i, n dang hkam sharang ai majaw, nsen kaba hte hkrap ai, da, dai hkrap ai. Dai hkrap ai gaw, masha ni a hkrap, masha hkrap ai kaw na gaw, e, kaba dik hkrap ai ngu hku, nsen kaba hte, e, hkrap ai, anhte masha ni, e, anhte shinggyim masha rai majaw, anhte yawng hkrap chye, yawn chye, e, ndai research sara ni tsun ai, ala hte anum lam sa di galaw shaloi, anum ni gaw ala ni hta percentage 60 gaw hkrap loi ai, nga tsun ai. Dai shaloi, sarama langai gaw, hpa majaw ta ngu bai research galaw shaloi, nanhte la ni a majaw hkrap ai re, nga bai tsun nga i. Anhte shinggyim masha hkrap ai ngu gaw, anhte shinggyim, Madu Yesu gaw shinggyim hkum, shinggyim masha hku sa baw majaw, shi mung i hkrap ai ten nga ai, yawn ai ten nga ai, pawt ai ten mung nga ai hpe i, mu lu ai. Dai gaw Madu Yesu hkrap ai a majaw i, ndai lam hpe chyi mi shalawm ai sha gaw rai nga ai ngu. Myi tsun ai, ngwi pyaw ai, ngwi pyaw ai Madu hpe nanhte n chye ai, i, dai ngwi pyaw ai Madu du sa ai ahkying ten nhtoi hpe n chye ai, n lu hkap la ai majaw re nga, ngwi pyaw ai Madu ngu gaw, i, Madu Yesu hpe tsun ai rai nga i, Prince of Peace, i, ndai Esaia laika gaw mung tsun ai. Du sa na, shi du sa ai hpe shanhte n lu hkap la ai majaw, ndai lam hpe byin ai. I, ya, bai matut yang, kaning rai nme law, nang hpang de kawan katsan du sa ai aten ahkying, aten ahkying hpe nang n dum n chye ndai majaw da, ndai ni byin wa na, nga tsun ai i. Dai ni mungkan shinggyim masha ni, i, ndai ngwi pyaw Madu hpe n lu hkap la majaw i, anhte galoi mung, anhte myit dik myit tup ai lam anhte gaw n nga ai hpe i, ndai gaw, ndai Ehpesu laika gaw mung tsun ai i, Madu Yesu gaw ngwi pyaw ai lam rai nga ai, nga na me. Madu Yesu sha ngwi pyaw lam hpe lu jaw ai, Hpilipi laika gaw mung tsun ai i, shaloi chye chyang ai ngen hta grau ai Karai Kasang a ngwi pyaw ai gaw, anhte a myit masin hte anhte a myit mang ai hpe Hkristu hta bau sin na ga ai, nga i, bau sin na re nga, Hkristu gaw ngwi pyaw ai Madu re, ngwi pyaw ai, hpa baw kaning re ngwi pyaw hpe shabyin shangun a ta, nga yang, Karai Kasang hte masha a lapran ni i daw hka mat sai hpe bai htinglu htinglai ya ai, ngwi pyaw shangun ai i, dai ngwi pyaw ai Madu hpe n hkap la ai majaw, i, ndai Yerusalem gaw, i, dai ni du hkra n ngwi n pyaw nga ai, ngu ai hpe i, anhte mu lu hku re. Shing rai yang, ndai gaw, Madu Yesu hpa baw byin wa na, ngu ai hpe shi, ndai myihtoi htoi ai mung rai nga ai. Madu Yesu gaw dai hpe yu nna, yawn let, ndai masha ni a myit masin hpe shanhte yu nna me, shi yawn nga ai. Ndai masha ni gaw, hpa baw, shanhte a yaw shada lam gaw, hpa majaw shi hpe hkap la ta? Shanhte gaw Roma asuya ni hpe woi gumlang nna, shanhte ra sharawng ai hkawhkam i shatai la na matu, shanhte myit mada ai rai nga ai. Dai myit mada ai a majaw shanhte gaw hkap tau la ai. Dai hku n byin wa jang gaw, shanhte 4 ya shani ngu ai shani hta gaw, Madu Yesu hpe nyet kau nna me e, jen sat kau mu, nga de, du mat ai Madu Yesu gaw, dai hpe yawn nga ai i lam rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai labau ga sara Josephus ngu ai i, dai ten hta ndai Roma ni hku na nan tara shang labau ga shangun ai, labau ga sara nga ai, dai ten hta nan i. Dai majaw, ndai Madu Yesu tsun ai ahkying aten kaw na, shaning 35 ning hta i, ndai mabyin ni hkrak tup byin wa ai, ndai mi na, myi hti ai mungga hta lawm ai i, Yerusalem gaw hten za mat ai, AD 70 hta i, dai hten za mat ai ahkying mung, dai Shalai wa ai poi ahkying aten sha rai nga, Shalai wa ai poi ahkying aten hta, htaw shara shagu na Yuda masha ni wa zup ai, masha hpawng grai law ai ahkying aten hta, ndai Roma hpyen la ni mun hku na me e, ndai Yerusalem mare hpe grup kau ai da, i gaduk ni hte na me e, dai hku grup kau na me e, shata hku kadai mung n pru n shang i, lusha ni mung dai hku na me e, n shang shangun pat kau di na me e, shata mi jan rai yang hte, Yerusalem hpe shanhte gaw wan nat kau ai i. Ndai Tsanlun bum ngu gaw, moi gaw tsanlun hpun ni grai tu ai, grai tsawm ai shara re ta. Dai Roma hpyen la ni tsanlun hpun yawng hpe ndai daw kau dan kau na me e, dai tsanlun hpun ni hpe htaw, ndai Htingnu de la wa na, dai kaw wan nat kau ai, nga i, dai tawn hkungri ni, shanhte a nawku daw jau shara ni hpe yawng wan nat kau na me e, hpa n nga mat ai, nga tsun ai i. Dai shani gaw, Yuda masha wan ni jan, wan ni e sen ni, i, hpe ndai Roma ni gaw yawng sat na me Yerusalem mare ting gaw sai chyu chyu rai mat ai nga na me e ndai labau hta mu lu ai. Dai shani kaw na gaw ndai Yerusalem gaw ndai sacrificial system i, ndai nawng jau ai system ngu dai shani kaw na man mat ai, dai ni du hkra rai nga ai. Dai hpe yu yang, i, Madu Yesu ndai ngwipyaw ai lam hpe, Madu ngwipyaw ai lam hpe jaw ya ai Madu Yesu hpe n hkap la ai ya marang e i, ndai hku rai na me e byin wa ai re lam hpe mu mada lu ai i. Rai yang, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni gaw, ndai Htingnu, i, Madu Yesu hpe hkap la ai ni gaw Htingnu hpe lu mat ai ni re i. Tinang me e ndai hkinjawng ni mung n ra sai, anhte mung anhte nan hkinjawng rai sai i. Ndai Madu Yesu a marang e, Madu Yesu hpe lu hkap la ai ni gaw, ndai ngwipyaw ai lam hpe lu la sai re hpe mu mada lu ai. Shing rai yang, dai shani kaw na Yerusalem mare, Yuda masha ni yawng gaw mungkan de, Roma Empire shara shagu de hkawng jawng ngat na me e, Yerusalem i ndai Yuda mung gaw ndai hku rai na me e, rai mat ai re lam hpe mu mada lu ai. Shing rai yang, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni mung i bai myit yu ga. Anhte Madu Yesu du sa ai mungkan shinggyim masha ni yawng hpe i hkye mawai hkrang la du sa ai. Anhte masha amyu myu re ai i, mi na masha ni zawn, Madu Yesu shanhte ra sharawng na hpe shadik shatup shangun na ahkying, ra sharawng na hpe byin shangun mayu ai ahkying ten gaw, Karai Kasang hpe grai rai na me e i, Hosana, Hosana ngu gaw hkye la myit law nga na me shaga rai nga. Shanhte ra ai ten gaw dai hku shaga i, myit mada lam gaw dai hku re ai. Rai timung, shanhte n ra mat jang gaw, hpa baw ta, sat kau mu, sat kau mu nga i. Dai ni anhte Hkristan ni gaw mung i, anhte ndai lam ni i nga ai. Anhte Karai Kasang hpe i, anhte a agenda gaw bang mayu ai i. Anhte a agenda, anhte byin mayu ai hpe jahkum jatsup na matu i, anhte Karai Kasang hpe dai hku kamsham ai ni i, anhte grai law nga ai i. Ni na shawa masha ni zawn, Madu Yesu gaw grai rai na me e, gasat gala lam hta woi, ndai woi gumlau na lam hta i, woi awn na matu shanhte ra sharawng ai i, rai timung, ndai shi dai hku n lu galaw jang, dai hku byin mat ai i. Rai shinggyim masha ni gaw dai hku rai nga ai, anhte kamsham ai Hkristan ni Karai hpe kamsham ai shaloi, anhte a agenda hpe i jahkum jatsup ya na matu, anhte kamsham ai ni, anhte grai law ga ai, anhte a hpyen wa hpe Madu Yesu gaw shamyit kau ya na, gasat kau ya na ngu ai yaw shada lam, myit mada lam hte i anhte kam ai ni mung i grai nga ga ai, ngu i. Lang gang lang, gang lang anhte tsun chye i, Karai Kasang gaw anhte maga de nga ai, nga tsun ai i. Sara langai tsun ai dai shut ai da. Karai Kasang gaw anhte maga galoi n nga da. Anhte madang Karai Kasang maga nga ra ai, nga tsun ai i. God is not our side. We have to be in God's side, nga i. Dai hku nga tsun ai i. Dai rai nga ndai masha ni gaw, shanhte a byin mayu ai agenda gaw Madu Yesu hpe galaw shangun mayu ai i. Dai n lu galaw ya majaw rai nga ai, Madu Yesu hpe bai wudang ntsa hta noi sat kau mu i, jan sat kau mu, nga tsun ai. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte a ndai mung masa mu mada nga, ngai hkap la ai mung masa gaw, ndai makam masham hte grau htuk ai re ai i, ngai hkap la ai mung masa gaw she Madu Yesu Karai Kasang gaw anhte maga lawm ai re i, Karai Kasang hpe dai hku bang la ai lam ni i, anhte galaw gun hpai ai, anhte galaw ai lam, anhte tsun shaga ai, anhte sat labat, anhte yawng gaw lang lang gaw, Karai Kasang approve galaw la na hpe anhte ra sharawng ai i. Anhte kam ai galaw di Karai Kasang gaw ndai hpe sa approve galaw ya na matu, anhte i ra sharawng ai ahkying aten mung, law law rai nga ai. Dai majaw Madu Yesu gaw ndai shi a mungdan hpe sa gaw de ai, dai mungdan gaw ndai mungdan hte n seng ai, the not of this world nga tsun ai i. Shi mungdan, shi a mungdan gaw de ai rai timung, ndai dinghta ga na mungdan n re i, shi a mungdan i, shi a agenda hte hku na me e shi du sa re i. Kalang lang gaw anhte shinggyim masha ni gaw, anhte a mungdan, anhte a constitution, anhte a law hpe, Madu Yesu hpe jaw na me e, Madu shatai na me e, anhte a constitution, anhte a law hku up hkang ya rit, ngu hku na me e, anhte hpe i dai hku hkap la ai ahkying aten ni law law rai nga ai i. Anhte nawku hpung ni hta mung i, anhte constitution ni, law ni grai kaja ai i, anhte EC kasa kaw mung grai kaja ai i. Anhte a constitution hpe Madu Yesu hpe jaw na up hkang ai hku n re sha, Madu Yesu up hkang ai mungdan a constitution gaw she anhte mahtang sa nga na me e, dai law constitution hku na me e sak hkrung ra ai mahtang she i, grau ra na me e, Madu Yesu ra sharawng ai lam rai na re, ngu na me e i, ndai kaw na sharin la ai hku re, ngu i. Shing rai yang, dai ni, Madu Yesu anhte a myit kraw lawang gaw, Madu Yesu mungkan ga gaw de du sa gaw, shi a mungdan gaw de na matu du sa nga i. Dai mungdan gaw, mungdan ngu gaw, mu mada hte n mu mada i, shi a mu, dai hpa baw hpe ngu myit ta, anhte a myit masin hta e shi sa up hkang na i, anhte a madu sa tai na, anhte mahtang shi hpe madu shatai la na i, anhte shi hpe madu shatai la rai yang gaw, anhte gaw shi a mungdan masha, shi up hkang ai npu kaw nga ai ni rai sai i. Dai rai majaw i, Madu Yesu tsun ai, hkri ba la nna lit li gun ai ni e, i, ngai kaw wa mi, i, ngai nanhte hpe ban sa shangun na, nga na me e tsun ai i. Dai majaw anhte langai hkrai a myit masin hpe galai shai na matu, dai kabu angwi pyaw simsa lam hpe jaw na matu, du sa she rai nga ai i. Madu Yesu kalang bai du wa shi gaw Palm Sunday lani mi bai nga na ta, dai shaloi gaw Madu Yesu gaw hkawhkam hku na me e, dai shi gaw mungkan ting Madu Yesu hpe hkawhkam hku na me e, nawku daw jau na re nga na me e, Shingran laika daw kaba 7, 9 hta tsun da ai i, ndai hpe i hpang hkyum hku na me e, ndai hti na me e, hpungdim mayu hku re. Dai hpang yu mu, masha mungdan shagu hta na mung, baw lakung shagu hta na mung, amyu baw shagu hta na mung, kadai n dang hti lu ai wunawng wuwa kaba ngai mung nngai. Dai ni gaw hpraw ai hpun palawng gu hpun nna, tinang a lata hta namhtan hpun lakung lang let, dai tingnyang a man e mung, sagu kasha a man e mung tsap nga nna, tingnyang hta dung nga ai anhte a Karai Kasang hte sagu kasha gaw hkye hkrang la ai lam rai nga ai law, ngu nna marawn na da i. Ndai gaw Hosana ngu ai lachyum rai nga ai, anhte a hkye hkrang la ai lam rai nga ai law, ngu gaw, Hosana, Hosana ngu tsun ai rai nga ai. Dai shani e du na, dai ni gaw anhte tsan lap laban hpe i, ndai hku na me galaw, dai shani gaw kaja nan i, Madu Yesu hpe hkawhkam langai hku na me e, Hosana ngu na me e, marawn nawku daw jau na shani rai na re i, ya, dai ni gaw shawng nnan shani na i, hpamsa, ndai Passion Week, ndai Madu Yesu a hpang jahtum bat na shawng nnan shani rai nga i, ndai bat tup gaw anhte a i, asak hkrung hkawm sa lam hpe bai myit yu, Madu Yesu a wudang hkrun lam hpe bai myit yu, Madu Yesu wudang ntsa hta si hkam ai lam hpe anhte myit yu, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe shading sharai i, anhte mangai Madu Yesu hpe kamsham ai gaw, hpa baw na matu kamsham ai rai ta, ngu ai hpe i, anhte bai myit dinglik yu na me i, hpang na bat gaw Madu Yesu hkrung rawt wa ai laban rai nga ai i, dai hta e anhte kabu gara rai rau sha i, Madu Yesu hkrung rawt ai hpe nawku daw jau rai na me e, ndai hku Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe anhte jawm myit chyeju shakawn na mai nga ai, mai nga ai, ngu ai hpe i, ndai ram mi hte gun jaw hku rai sai, grai chyeju kaba sai.